Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün yanvarniñ 22-si, bazarertesi künü. Ukraina prezidenti qadını ile Menlik inqilâbı vaqtında elâk olğan Sergiy Nigoyan ve Mıhaylo Jiznevskiyniñ hatırlarını añdı. Olar Gruşevskogo soqağında inqilâp qaramanlarına açılğan hatıra tahtalarına çeçek ketirip qoydı ve qandillerini yaqtı. Ukrainada Birlik künü qayd etile. Ukrain Halq Cumhuriyetiniñ ve Ğarbiy Ukrain Halq Cumhuriyetiniñ qarşuvı aqqındaki senet 99 yıl evelsi ilân etilgen edi. Qararnameniñ tantanalı ilânı Kiyevniñ Sofiyevska meydanında alıp keçti. Ukrainanıñ Birlik kününe bağışlanğan sergi Kiyevniñ tarih müzeyinde açıldı. Sergide Ukrain Halq Cumhuriyetiniñ Merkeziy Radanıñ müürleri, keçken asır ukrain inqilâbınıñ yetekçilerine ait şeyler, Simon Petlüranıñ gizli emri taqdim etile. Keçken asır ukrain inqilâbınıñ derslerini unutmamaq lâzim. Bugün memleketniñ suvereniteti, topraq bütünligi ve mustaqilligini qorumaq içün, dedi sergi açılışında prezident Petro Poroşenko. Ya hotiv bi vsim nagadati, şo Rossiya. Er keske hatırlatmaq ister edim ki, Rusiye bugün Ukraina devletine qarşı qullanğan gibrid cenkniñ aynı usullarını o vaqıt da qullanğan edi. Ukrain Halq Cumhuriyeti territoriyasında ordularınıñ bulunmasını tanımamaq o vaqıttaki Rusiyeniñ resmiy mevamı edi. Rusiye tarafını tutqan qoqla cumhuriyetlerniñ peyda oluvını tek Rusiye tanıy edi. Qırım faali Suleyman Kadırov işğal etilgen Kefede Feysbukta paylaşqan Qırım Ukrainadır, er daim edi ve olacaq kibi yazısı içün mahkeme etile. Yanvarniñ 27-sinde separatizmde qabaatlanğan qırımtatarnıñ işi boyunca mahkeme oturışı devam etti. Prokurorlar maddeni belgiledi, Kadırovnı Rusiye sıñırlarını tanımağanı ve Asker cemaat birligine qol tutqanında qabaatlaylar. Qırımtatar faaline qarşı iş 2016 senesi oktâbrniñ on birinde açıldı. 2017 senesi aprel ayında Rusiyeniñ maliye nezareti boyunca hızmeti Kadırovnı ekstremist ve terroristler cedveline kirsetti. Aynı vaqıtta, advokatları qayd etkeni kibi, bu cinaiy iş Kadırovnıñ faal vatandaşlıq mevamı ve uquq qoruyıcı faaliyetine mahsus hızmetleriniñ cevabıdır. Volodımır Baluh, Qırımda yaşağan ukrain faali, arbiy yedeklerniñ saqlanuvı aqqında sahte iş boyunca üç yıl ve yedi aylıq apis cezasına maküm etilgen. FSB ukrainni Rusiye pasportını almaqtan vazgeçkeninden ve evi damında Ukraina bayrağından asqanından soñ taqip etmege başladı. Volodımır Baluhqa Ukraina Qaramanı unvanını bermek, bu muracaatnı cemaat teşkilâtlarınıñ vekilleri Ukraina prezidentine yollaycaq ola. Vesiqanı 30 uquq qoruyıcı, diniy ve qırımtatar birligi imzalağan. İmzalar yanvarniñ 25-ine qadar Qırım uquq qorçalav gruppasınıñ saytında cıyılacaq. Vladimir Baluh, eto toje takaya. Volodımır Baluh epimizni birleştirgen bir şahıstır, çünki ukrainlerge, qırımtatarlarğa yaqın olğan qıymetler oğrunda küreşe, serbestlik, mustaqillik ve Qırımda Ukraina nezaretiniñ ğayrıdan tiklenmesi. Volodımır Baluh bunı qanunsız mahkeme oturışları vaqtında aytmağa qorqmay edi. Tevqif etilecegini bile edi, amma episi bir boysunmadı. Küreşine devam ete ve bu anda bulunğanlar içün pek müimdir. Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyasınıñ yañı qış sessiyası Strasburgda açıldı. Birinci künü teşkilât yañı prezidentni sayladı. Bu vazifege İtaliya deputatı Mikele Nikoletti keçti. Prezident vazifesine normal rey berüvsiz tayinlengen, çünki alternativsiz namzet edi. Nikoletti prezident vazifesini eki yıl devamında eda etecek. Mikele Nikoletti Ukraina boyunca beyannamelerge ve qol tüzetüvlerge ve er yıl Rusiyege qarşı sanktsiyalarnıñ devam ettirilmesine rey bere edi. Yarın PASE azaları Ukraina cenkiniñ gumanitar aqibetleri aqqındaki maruzanı diñleycek. İşbu maruza boyunca munaqaşa keçirilecek ve rezolütsiya ile tevsiyelerge rey berilecek. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ muvaqqat büceti boyunca rey berüv başqa vaqıtqa keçirilgen. Senatnıñ gece oturışı vaqtında demokrat ve cumhuriyetçiler vesiqanıñ detalleri aqqında añlaşıp olamadı. Yañı rey berüv Kiyevniñ vaqtı boyunca aqşam saat yedige keçirildi. Muvaqqat bücetni senatorlar cuma kününden itibaren tasdıqlamağa tırışa. Cumaertesine keçer gecesi añlaşuvnıñ olması sebebinden yüzlerce devlet işhanesi qapatıldı. O vaqıttan berli sağlıq saqlav, mudafaa ve naqliyat saalarınıñ hadimlerinden çoqusı işke çıqmay. Filippinlerde Mayon yanardağı fışqırdı. Akimiyet sekiz kilometr radiusta olğan meskün yerleriniñ sakinlerini tahliye ete. Bu ise 30 köyden ziyadedir. Yanardağ afta evelsi uyandı. O vaqıttan berli evlerini 27 biñ insan terk etti. Albay vilâyetiniñ territoriyasında yerleşken mekteplerde dersler lâğu etildi. Ükümet telüke seviyesini beş baa kadranı boyunca dört baağa kötergen. Seysmologlar aytqanı kibi, yanardağnıñ daa bir qaç kün devamında fışqırması mümkün. Yaponiya paytahtı Tokioda qar yağuvı, Haneda uçaq limanında 20 ava seferi lâğu etilgen. Bir qaç şeer treni işini toqtatqan, qar saba yağmağa başladı ve meteorologlar degeni kibi, salı kününe qadar devam etecek. Yerli akimiyet sakinlerni qalabalıq vaqtında tıqanlıqlardan sıqınmaq içün evlerge ertece qaytmağa çağıra. Umumen Tokioda qar yılda bir kere yağa. Ukrain tennisçisi Elina Svitolina Avstraliyanıñ açıq çempionatınıñ çerik finalına keçti. Çehiyalı Denis Alertovanı yeñmek içün ukrainge bir saat yeterli oldı. Çerik finalda Ukrainanıñ birinci raketkası belçikalı Elize Mertens ile oynaycaq. Bıltır oyuncılar İstanbul kortunda körüşken edi. O vaqıt ukrain oyuncısı raqibini yeñgen edi. Kortqa çıqıp, oyunım tennis oynaycaq olam. Er vaqıt deyim, ağnıñ o bir tarafından kimniñ olğanını tüşünmeyim. Bir planım bar, kortta ne etmek kerekligim boyunca. Soñra yalıñız meydanğa çıqam ve soñuna qadar küreşem. Elimden kelgenini yapam, bar küçümden faydalanam. Taktikasını bilem, bir kere endi oynağan edik. Ondan ne beklemek kerek olğanını bilem. Esas vazifem, azır olmaqtır. Ukrainskiy kolos sergisi halqara leyhadır, dört mevzulı bloknı birleştire, milletniñ yañıdan doğuvı, devlet inkişafı, Ukraina ve halqara tanuv içün küreşni. Eksponatlarnı dünya müzeyleri, kitaphane ve arhivleri taqdim ete. Şu cümleden Poloniya, Amerika, Amerika Qoşma Ştatları ve İsveçreden. Sergilengen şeylerden çoqusı ilk sefer kösterile. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!